Croeso cynnes, noswaith dda o'r ofal yng Caernarfon a'r noson dyner mewn gêm alle fod yn danllyd. Gêm allweddol bwysig ar frig uwch Gynghrair Cymru. Yr ymwelwyr yn yr ail safle ac yn y coch yn erbyn y tîm lleol sydd yn y pumed safle. A mae yna newidiadau yn y ddau dîm. Y chwaraewyr sy'n dychwelyd i Caernarfon ydy Nathan Craig, Danny Brockwell ac hefyd y blaenwr Cei Jones. A mi fydd o yn chwarae yn y llinell flaen. Fe sgoriodd o gol yn erbyn Cei Connah yn gynt yn y tymor. A'i bartner o yn y llinell flaen fydd Jamie Breeze, sydd wedi bod yn absennol oherwydd gwaharddiad, a dydy hwn ddim wedi sgorio yn uwch Gynghrair Cymru ers mis Rhagfyr. Y newydd mawr am dîm yr ymwelwyr ydy bod yna newid yn y gol. Mae Lewis Brass wedi ddewis ar draul John Danby sydd wedi chwarae pob un gêm. A dyma ymddangosiad cyntaf erioed y bachgen Lewis Brass yn uwch Gynghrair Cymru, a mewn gwrthgyferbyniad llwyr. Capten yr ymwelwyr George Horan yn gwneud i 4 canfed ymddangosiad yn uwch Gynghrair Cymru. Y dyfarnwr ydy Mark Petch. A dyna'r olygfa. Mae noson hyfryd, dim blewyn o wynt, dim diferyn o law. Andy Morrison yn ceisio cuddio. Ac wrth gwrs Craig Harrison. A chadarnhad o'r dyfarnwr, Mr Petch. A'r gic gyntaf. Mae'n ymddangos i'r ymwelwyr. 4 gêm i fynd. Mae'r amser i gywiro camgymeriadau yn bryn. A'r gwir amdani ydy, mae Cei Connah yn gwybod. Mae'r rhaid ennill. Mae nhw 4 pwynt y tu ôl i'r seintiau. Ond ar ôl heno, mi fydd gan y seintiau unwaith eto gêm wrth gefn. Croeso felly i Facebook Live ac i chi sy'n gwylio ar YouTube. Gêm fyw sgorio y penwythnos yma. A mae hint y pencampwriaeth yn dibynnu o bosib ar beth sy'n digwydd yma heno. Michael Bacare fydd yn cael y gic gyntaf. Y gŵr wrth gwrs sgoriodd gol yr ymwelwyr yn rownd derfynol tlws yr Brw. A'r bêl yn sydyn lawr tuag at y blaenwr. A'r cwestiwn mawr ydy Cei Connah mynd i gychwyn ar y droed flaen? Maen nhw'n gwybod bod angen gwneud hynny ac fel arfer dyna fel mae Caernarfon yn chwarae. Ac yn nghanol y cae iddyn nhw. Yn ddyfnach na fyddech chi'n disgwyl Cei Jones. Mae'r bêl yn disgyn ar ymyl y cwr Cosby, ond amddiffyn pwysig fan ac yn y diwedd. Mae'n cael ei chlirio gan Adam Barton, fydd yn chwarae o blaen y 4 cefn, mae gan Bacare. A mae'r cychwyn yn fywiog. Bach wedi symud fyny Nathan Craig yn manteisio ar y bêl lac. Tafliad yn mynd o blaid yr ymwelwyr. A'r bachgen ifanc Christy Ferguson yn cychwyn i 4 gêm. Bachgen di symud fyny o Lunden, bachgen mewn darogan, pethau mawr iddo fo. Yr hifin a'r hugen yng nghanol cae ydy Rob Hughes. Bêl yn cael ei chlirio gan Ryan Williams, dim ond at Bacare. Bacare nôl at Hughes. Owens yn cael ei annog i fynd mewn i'r cwr Cosby. Bacare, cyfle i'r hoeddi mewn tuag at Owens sydd wedi gwrando nefydd. Nath y golwr lithro. Ac oedd hwnnw yn gyfle gwirioneddol. Fe ufuddhaodd y blaenwr mawr. Fe redodd e mewn i'r cwrt. A mae honna'n ddihangfa i Caernarfon. Do mi lithro ddo. A dwi'n meddwl bod Andy Owens di disgwyl i'r bêl ddod ato fo. Oedd wedi disgwyl i'r golwr lyncu hon. Cyfle cynnar.
A mi fydd Alex Ramsey oedd yn cynrychioli tîm Cymru ec wrth gwrs yn y gêm ddiweddar yn erbyn Lloegr. Yn teimlo'r rhad mawr fanna. Horan at Bacare eto. Peder gôl ar 10. 20 clwb. Dyn sydd wedi teithio yn ogystal â Sgorio. Ond dyn sy'n gallu newid hint gêm. Disney yn y gam sefyll. A dwi'n yn siŵr beth oedd Disney'n gwneud i fyny fanna. Ond mi gafodd y gôl di Sul. A mae'n awchu am fwy, mae'n amlwg. A mae'n chwarae o dan drwyn. A chyfarthiad i reolwr, felly mae rhai bod wedi cael caniatad i fynd, efo wedi clywed, Farquharson. Farquharson eto. Rob Hughes. Hughes eto. Bacare, Pŵl sy'n yno. Pŵl di llithro. Mae di glawio yma, ond dwi'n yn siŵr ai hynny sy'n peri y trafferth, ond mae'n y ddau chwaraewr yn amlwg wedi llithro Kai Jones. Dipyn o le yng nghanol y cae gan Crowther. Di hwnna ddim cweit digon cywir. A maen nhw wedi goroesi chydig bach o storm. Crowther yng nghanol y cae. Chwaraewr cyson wedi ymddangos yn bob un o gemau Caernarfon yn yr uwch Gynghrair tymor yma. Barton, Blair gan Barton braidd. Ryan Williams. Ia. Oedd yn cydnabod i ddau fanna fe, gododd o'i law, oedd honna ddim yn bas. Digon cywir un arall sy'n chwarae'n rheoledd yn yr amddiffyn. Wrth gwrs, 3 dyn yn amddiffyn Caernarfon heno. A'r cwestiwn ydy, mae'n brofiad newydd mewn 3 yn y cefn. Mae Gareth Edwards a Nathan Craig yn gwmni. Fydd hynny'n help. Andy Owens. Brookwell. Rhaid yn hawdd heibio i ddyn fel lusgodd o'r ergyd wedyn yn do. Ond fydd Andy Morrison ddim yn rhy hapus efo'r ffordd nath hwn gero i ddyn. Cyn chwaraewyr Porthaethwy. Mae wedi sgorio 2 o'i 5 o goliau'r tymor yma yn fyw ar Sgorio. Yn hoff o'r camerâu, dwi'n yn siŵr os fydd yn hoff o weld honno eto ar gamera. A dyma ni, Lewis Brass. Di chwarae Pêl-droed diweddar i Brifysgol Missouri. Newid byd a dyd y lleia. Ac yn sicr, mae wedi bod yn destun trafod. Mae'n ymddangos, mae'n cael ei adael allan o'r tîm nath y golwr Danby, dim y rheswm arall. Nawr Bacare a Disney. Owens, gormod o bwysau ar y bas yna. Ac ar hyn o bryd, gormod o wallau yn chwarae'r 2 dîm. Wedi hwn byth yn edrych yn hapus, ond dybed ydyn dal i feddwl am y cyfle cynnar yna. Mae o'n gwybod, mae'r fantes gan y Seintiau Newydd, dim amheuaeth am hynny, ond dim ond i'w dîm o ddal i ennill. Mae'r cyfle'n dal yno, dim amheuaeth am hynny. Dyna sy'n cadw'r tymor ma'n fyw, yn ddifyr o fyw. Ryan Williams. I Caernarfon mae hwnna'n mynd. A Noah Edwards yng nghanol y cae, un o 4 brawd wrth gwrs, sydd wedi chwarae yn uwch Gynghrair Cymru. A mewn tîm profiadol iawn, mae Noah Edwards a Ryan Williams yn arbennig yn eithriadau.
Wel, prosedd ar Darren Thomas, os da chi'n clywed chydig bach o iaith liwgar, da ni'n gofyn am faddeiant. Gai ddeud yn sicr doedd mainc yr ymwelwyr ddim yn hapus iawn efo'r penderfyniad yma. Ond am llawer yn honna na gwyth. Pan oedd Andy Morris yn y chwarae coeliwch i fi, doedd honna ddim yn brosedd. Parker oedd yn euog. Nawr te. Mae y clwstwr yn aros am Pêl yr arbenigwr. Arbenigwr y gec osod, y capten. Nathan Craig, mae'n ei chwipio fewn. Hi agos at y golwr ac di ryw ollwng Pêl fanna ddim yn help arithol i bras. Nid y gec ore gan Nathan Craig a deud y lleia. Yep. Mynd am y Pêl o'n i dim mwy na hynny. Mae'n eto am llawer iawn yn ddi. Ond y dau fi'n Caernarfon, a dwi'n yn siŵr sef bod e Cei Connah yn erbyn Owens, mae rhaid fi gyfadde. Edwards, dipyn o le yng nghanol y cae, gan Noah Edwards. Edwards yn chwilio am yr hediad gan Kai Jones. Ac Bras yn gallu arafu gam cyn camu allan o'r cwrt. Mae'r gêm yn bwysig i Caernarfon hefyd. Cyfle 2 orffen yn y pedwerydd safle o leia. A bydde hynny'n golygu gêm gartre yn y gemau ail gyfle am le yn Ewrop, ac fel y gwyddon ni, mae chwarae adre yn fanteisiol i Caernarfon. Ac mae'n fwy na gyn rheswm am hynny. Mae gennych chi'r llethr o fe cae yn ogystal a'r gefnogaeth a'r ferchog. Rob Hughes gipiodd honna yn y diwedd. Cael ei chlirio gan Holmes, chwilio am Owens. Edwards a Craig rhyngddyn nhw yn ei chlirio hi. Barton. Ydy Barton ddim wedi pasio'n gywir hyd yn hyn. Mae'n gobeithio fydd 4 canfed ymddangosiad horan yn busach na'i ymddangosiad rhif 250 i Cei Connah. Yma oedd hynny, mi gafodd ei hel o'r maes. Ond congl fain am ddiffyn Cei Connah, di hynny ddim yn ormod i ddeud. Disney. Ac gan Disney, chydig bach mwy amser i wneud yn well na hynny. Mae yna 10 munud bron iawn o'r gêm wedi chwarae. Mae'n gyfartal ag 1 cyfle clir. A hwnnw wedi dod i'r ymwelwyr yn gynnar yn y gêm. Gyda llaw mi fydd na gyfle i chi yn yr ail hanner i bleidleisio am ser yn y gêm. Fydden nhw byth yn ymddiried y cyfrifoldeb hwnnw i fi. Well o lawer i chi gael gwneud. Ac mewn i'r ail hanner, mi gawn ni dderbyn eich pleidleisiau chi. Williams. Owens ar ei ôl. Mae Owens yn weithio'r mor galed. Chwarae ar ei ben ei hun yn y llinell flaen. 9 o goliau, ond mae wedi creu 10. Ac i brysurdeb o, i waith o, sy'n gyfrifol am hynny. Wild gyda llaw wedi cael ei wahardd, lle doedd o ddim yn opsiwn. Mae wedi bod yn gyfnod o sawl cerdyn coch i'r 2 dîm yma'n ddiweddar, a mae'r 2 yn colli chwaraewyr o'r herwydd, neu wedi bod yn gwneud yn ddiweddar. Thomas, chwiliam bryd, oedd hi'n basglyfer y doedd! Ac yr arbediad gwirioneddol cyntaf gan Bras. Nath Breeze i tharo'n gynnar, oedd angen iddo fo wneud, ond oedd hi'n bas fach dda iawn gan Darren Thomas. Sbiwch ar hyn, dan bwysau gan Barton, sydd ddim yn mwynhau gêm gyfforddus ar hyn o bryd. Sbiwch ar hwnna, ond wedyn fe gadwodd Breeze i lygad ar y bêl a dan bwysau. Nath o'n ddau gael ei ergyd mewn ac oedd angen yr arbediad. Cyfnod gorau'r gêm i Caernarfon. Nawr te, dipyn o le. Craig!
Mae o'n hawlio bod yna wiriad am ei oedd na. Nid i droed o'r efo. A dim ond 2 ddewis sydd. 1 gôl. Mae wedi sgorio o'r chwarae'r hyd y tymor yma. A fel y gwyddon ni 3 gôl ar 10 i gyd. Gic gornel at y postyn pella. Horan yn ei ffeinio glir. Nôl mewn gan Craig. Ac oedd 'na wiriad. A'r gwiriad yn syth i lwybr y golwr. Ac gan Gareth Evans oedd y cyffyrddiad ola. Bacare. Cyffyrddiad oddi ar amddiffynwyr Williams, cic gornel ymhen arall y cae, cic gornel i'r ymwelwyr. Mae Bacare'n gwneud digon i wneud i hun yn niwsans. Dim mwy na hynny, oedd e byth yn mynd i gyrraedd y bêl. Ond rhoi Williams dan bwysau. Sbiwch wrth gwrs bod Horan i fyny. A mae Packer, mae o'n chwaraewr mawr. Mae o wedi symud fyny hefyd. Ychwanegwch Owens at hynny. Am na ddigon o brysurdeb. Barton oedd yn mynd amdani hi. Oedd ddim yn gic arbennig o dda. Ffacus yn rhoi cyfle arall i Cei Connah gael i mewn i'r cwrdd Cosby. Mae hwnna'n well. Pêl o lawer Owens yn mynd amdani. Ramsey yn falch ei gweld i yn dod ato fo heb gyffyrddiad gan Owens. Cic sal gan y golwr. Ac ar ei alwad o bryd hynny, Crowther ni gadael i. A mae wedi bod yn chwarter awr bywiog. A Breeze sydd wedi cael ymdrech o'r hanner hyd yn hyn. Horan eto. Yna braidd yn frysiog gan Michael Parker. Ac unwaith eto, Ramsey ddim yn argyhoeddi. A mae yna chwaraewyr sydd fel arfer yn cael eu hadnabod fel chwaraewyr cyson. Barton i Cei Connah er enghraifft. Ramsey yn y gôl i Gaernarfon yn dangos dipyn o nerfusrwydd. Ac o bosib mae hynny'n dangos ac yn tanlinellu pwysigrwydd y gêm yma. Farquharson. Horn eto yn llygadu hi yn ofalus. Disney. Barton yn ôl i'w lwybr o. Di Owens. Mae fodlon i herlyd. Nhw ddim yn diolch am bas fel yna. A mae o'n gweithio'n galed ar ei ben ei hun a mae o'n gobeithio bydd y gwasanaeth iddo fo'n well na hynny. Y bas na fan i'r cae gan Craig yn un dda. Y drosedd yn nghanol y cae gan Declan Poole. A'r drosedd ar Noah Edwards, fe feddyliodd y dyfarnwr am chwarae'r fantes. Dyna hi, unwaith eto dim llawer ynddi hi. Ond Mr Petch yn gadlu'r bêl fynd yn ei blaen. A mae'r gic unwaith eto wrth ddod chwith y capten. Golwr yn aros amdani hi. Peniad lawr nawr te. Yn y diwedd mae'n cael ei chlirio gan Owens o bawb oedd yn ôl yn cynorthwy am ddiffyn. Bacare wedi methu gwir ohona. Mae Edwards yn dal i fyny ers y gic. Y bêl at Evans. Tafliad i Gaernarfon. A'r gic yn cael ei hildio gan Pack. Mae hwn yn chwaraewr cydnerth. A'i bartner arferol o, prif sgoriwr Cei Connah Callum Morris heno ar y fainc. Felly mae yna benderfyniadau diddorol wedi cael ei gwneud gan Andy Morrison. Yn gadael 2 o hoelion 8 i dîm. Y golwr Danby a Morris. Allan heno di y golwr ddim hyd yn oed ar y fainc. Am ymdrech! Am ymdrech! Neb di disgwyl i, ond oedd Evans yn gwybod be oedd o'n neud. A wedwch chi be,
Dyna'i gôl gyntaf o y tymor hwn yn uwch Gynghrair Cymru. Fe safodd pawb mewn edmygedd oedd hi gystal â hynny. Oedd o'n gwybod, mi edrychodd, mi anelodd, mi sgoriodd, ac oedd neb yn gallu neud am hynny. Am gôl, a mae Caernarfon ar y blaen, a mae honna'n ergyd i obeithio'n Cei Connah. Wedi mesur i'r fodfedd. Oedd neb yn mynd i arbed honna. Owens! A chyfle cynnar i daro nôl yn syth. Ond da ni wedi gweld un o goliau y tymor fanna. Oedd ganddo fo le mae rhaid deud hynny. Ond fe gadwodd o'i ben a mi fesurodd o honna bob modfedd o'r ffordd. Bacare. O honna ddim digon da mewn gwirionedd yn ôl at Pŵl. Fe wedi gallu cadw'n fyw. Mae Ferguson efo fo sy'n angen o. A mae Ferguson digon deallus i symud i greu lle, a mae'r croesiad ni'n sal. A mae Peli felly'n gyd bywyd yn hawdd i Ramsey yn y gôl. Owens. Bacare. Yr capten dan bwysau. Mae Pêl yn y diwedd. Ar gael. Mae Horan di symud fyny. Mae Horan yn cael hergyd ni gefn gan Edwards. 2-1 Caernarfon yn mynd am yr un Pêl. Mae Andy Owens yn mynd yn rhy gry. Ac allwch chi synhwyro pwysledigaeth hwn. Fe gafodd o gyfle. Mae'n gweithio'n galed, ond ar hyn o bryd, i pethau mae'n mynd o'i blaid o, unwaith eto, gwneud cefn, maen nhw'n deud yn Saesneg. Alla'n gwella ar hynny. Ond di hwn ddim yn le hawdd i fod. Dyna'r gwir amdani. Horan! Diolch yn ddi hawdd i chwarae ni erbyn. Hughes. Bacare, mae wedi symud o'r chwith i'r dde. Wel, wedi cael mwy o look. A mae wedi gwneud yn dda fan yna. Mae'n chwipio honna mewn. Pwy sy'n wedi gyrraedd gynta? Arbediad gwych! Cwbl wych, adweithiol. Bacare! A dwi'n siŵr bod Declan Pŵl yn dal i feddwl sut na ath honno i gefn yr hwyd. Pŵl yn ei chwipioi. Y cyfan yn deillio o waith a dyfal barhad Bacare ar y dde. Fe nath o'n ardderchog. Ond dyma chi sut i daro ergyd heb oedi. A Ramsey yn gwneud gwaith adweithiol campus. Mae hon yn dipyn o gêm. Diolch di cael y cychwyn mwyaf sefydlog. Diolch di argyhoeddi. Ond bydd o'n hapus iawn efo'r arbediad yn y do bydd o'ch syth ato fo. Ond gafodd o ddim llawer amser i weld nag ystyried. Dyna be ydy adweithio yng ngwir ystyr y gair. Bras. Owens, mae'n frwydr dda rhwng Owens ac Edwards. Edwards yn cael ei gosbi eto ac eto ac eto. A mae'n amser yn dod, cyn i chi gael cerdyn, da chi'n cael pregeth fach. A dwi'n meddwl y bydd y dyfarnwr yn rhyw deimlo. Mae hwn di troseddu 4-5 gwaith falle. A maen nhw'n mynd yn wai. Ie, dyna chi. 1, 2, 3. A mae Mr Petch yn deud. Digon. Diolch yn mynd i ddweud cerdyn, dwi'n meddwl. Sneitha fe eto. Rhowch arian eich Grand National ar garden coch i'r blaenwr. Ond mae'n frwydr dda. Unwaith eto, bydd o'n teimlo mae dal i dir oedd o. Di ddim byd mwy na'r rhwystro. Ond hefyd, mi fydd e blaenwyr
Tasan nhw yma'n sylwebu efo fi'n deud, wel, oedd o'n erbyn golwr yn doedd, felly mae'r brosedd yn siŵr gael ei rhoi. A mae Caernarfon, dybiau i yn falch o gael chydig bach o oedi, union hanner ffordd drwy'r hanner cyntaf. A'r tîm sy'n angen y fuddugoliaeth fwyaf ar ei hôl i. Collwch heno, mae o'n gwybod. Fe aller seintiau gael ei wneud yn bencampwyr penwythnos nesaf. Fydda rhaid i dipyn o bethau ddigwydd, ond mae o'n bosib. Ond maen nhw'n dîm sy'n gallu taro nôl ar ôl bod ar ei hôl i. Maen nhw wedi gwneud hynny droion. Mae Ramsey'n dal i gael triniaeth. Ac mae rhaid deud, oedd o'n edrych yn ddigwyddiad bach digon di-nod efo'r blaenwr mawr Andy Owens. Fe soniais i bod hi'n dyner, bod hi'n llonydd. Ond mae'n eira di bod. Mae'n hardd yma. Un o'r meisydd hyfryta yn yr uwch Gynghrair. A mae ganddo ni feisydd, mae ganddo ni fôr, mae ganddo ni fynydd. A mae Sean Eardley yn teimlo yn hapus. Dim amheuaeth am hynny fi allai dîm o, wrth gwrs, gystadlu yn wirioneddol am y pedwerydd safle. Ramsey ar ei draed. Mae'n dymor da iddo fo. Di chwarae bob un gêm, di cynrychioli Cymru Ec yn erbyn Lloegr. Mae wedi gyda'r bediad gorau'r gêm. A'r hyn sy'n gwahanu'r ddau dîm ydy gôl y dyn yma, Gareth Evans. Os da chi'n mynd i aros gyhyd y hyn mewn tymor i sgorio'ch gôl gyntaf, pam nad sgorio gôl felly? Bydd pawb yn sôn amdani. Pan o'n i arfer sylwebu ar o'r ymwythig cyn iddyn nhw newid cae, oedd y Peli'n cael ei colli i'r afon ac oedd y ddyn mewn cwrygl yn mynd i nôl nhw. Ydych chi'n teimlo heno fydda angen rhyw gymorth mae'r Peli ma'n diflannu. Da. Fydda ail gôl i Gaernarfon nawr yn creu dipyn o gêm. Danny Brookwell, gwaith da ganddo fan Brookwell yn dal i fynd. Dwi'n meddwl mai Thomas glywed hwnna. Ac fe lyncodd bawb yn galed am dipyn. Y wen ar ei wyneb yn awgrymu bod o'n gwybod bod hi dipyn pellach ac oedd pawb yn feddwl. Mae gynno fo'r ddawn yn does i sgorio goliau cofiadwy. Mynd a mynd a mynd o fi. Ond y math o chwaraewr sy'n gallu bod yn dawel ac yn sydyn. Mae yna fflach ganddo fo. Foran. Breeze. Barton. Bodyn troed a dim mwy, di am di bod yn ofnadwy a ffeithiol. Brookwell. Farkas yn gwaith da ganddo fo fanna. Ond ar hyn o bryd, mi fydd Andy Morrison yn teimlo dydy chwaraewyr Cei Connah ddim yn gyntaf i'r bêl. Mae yna Dan yn chwarae Caernarfon. Diweddara gyda llaw o'r 6 isa ar noson lle bydd Llanelli yn disgyn heno os nad ydyn nhw'n ennill yng Nghoeden y Parc. Dyna'r diweddara. Thomas eto. Nawr te peth peryg di gadael lle i hwn. Mae di dangos yn barod y bygythiad all o fod. Mae ar ei droed chwitho. Chydig bach yn rhy uchelgeisiol fanna. Un tric yn ormod. Yng nghanol y cae, maen nhw'n dod eto efo Jamie Crowther, a mae Crowther yn lledu at Brookwell. Farkason yn gwneud digon. Crowther eto, a Brookwell wedi chwipio honna fewn. Oedd hi chydig bach rhy uchel i Breeze. Oedd hwnna'n symudiad da gan Gaernarfon. Ac yn ara bach, da chi'n teimlo bod nhw'n cael gafel yn y gêm, a nid yn unig maen nhw ar y blaen. Ond yng nghanol y cae, mae Thomas a mae Brookwell yn arbennig a Gareth Evans yn cael gwell hwyl arni.
na mae Parker a Pŵl. Nawr te, os y gam sefyll fan y Breeze! Wedi cael y postyn! Pryd fydd o'n sgorio? O, diolch yn cael cyfle gwell na hynny. Maen nhw'n dal i bwyso. Mae hwn yn gyfnod ardderchog o'r gêm i Gaernarfon. Brwcwel eto. Mae angen i thynnu hi nôl gormod o bwysau o lawer am yr chwaraewyr o'i gwmpas ond dyrnu'r awyr mewn hwysfedigedd. Ond mae Breeze di curo'r clap cam sefyll. Mae di methu curo'r golwr. Neu'n sicr curo'r postyn. Oedd hi'n bas gywir, oedd hi'n bas fendigedig. Nath am cael gafel arni. Ond am ddihangfa i Cei Connah. Thomas eto oedd y bas ynde. Oedd hi'n hyfryd y bas. A fe ddyle fod i sgorio. Y cysur i Cei Connah bydd gwybod un sydd ynddi. Un gôl ar weitha'r pwysau ac ar weitha'r cyfleon. Cyfle i hyrddio hon i mewn. William Horan. Edwards eto sy'n gawr. Nawr te, mae'n dod i Bacare. Bacare, o, syniad yn dda yn doedd. Y syniad yn dda. Crysau melyn o'i gwmpas o'n bobman. Ceisio i'ch remanu hi. Na hi, dim byd arall. A mae gynno fo'r gallu roi'r rheini'n ho ar hwyd. Mae rhaid fod fwy mewn i'r gêm, da chi'n teimlo. Ond mae hynny'n wir am sawl un o chwaraewyr Cei Connah ar hyn o bryd. Mae'r hanner ma'n perthyn i'r Canaries. Wel, i gic rydd oedd gwraidd unig gôl y gêm. And o'i flaen o, mae yna chwaraewyr Darren Thomas yn arbennig a Brwcwel yn dod fwy mewn i'r gêm. Kai Jones, Brwcwel eto. Mae'n her i Ffacws na, mae Ffacws yn chwaraewr bach da. Mae hwnna'n ddoseb, cic bach o'r tu ôl. Ac mae Brwcwel di chwarae'n dda. Jyst i'w fagliad bach. Ac unwaith eto, bach iawn o ddymddi, de. O, mae Mr Petch, mae rhaid chi ddeud i bod yn gywir yn ei benderfyniadau. Dim y math o benderfyniadau sy'n geith chwaraewyr yn hapus. Ond mae hynny ac bod wedi cael ei dal. Not a Hughes. Sy'n gallu bod yn ddylanwadol. Mae wedi bod rhy dawel ar hyn o bryd o safbwynt yr ymwelwyr. Gomod o bwysau ar y cyffuriad Olan a braidd. Mae wedi rhedeg lawr y twnnel am y gyfle wrth ymosodiad fan hyn. A mae rhaid nhw brysio. Brwcwel. A mae wedi gweld llawer iawn o'r Pêl. A mae Ffacws yn gweithio'n galed efo fo. Ie. Fe gollodd Hughes feddiant fan'na yn bell i fyny'r cae. Ond diolch yn mynd i gael cardiau felen, ond yn i'r wystredigaeth mae o'n gwybod un pen y cae, collwch i feddiant. Fatha dynnu'r dyn i lawr, a mae'r dyfarnwr yn chwarae'r fantes, ond mae'n edrych yn dydi, a mae'n dangos, dwi'n gwybod, dwi wedi gweld, rhoi nôl ato ti. Breeze a Disney. Disney, fynydd. Andy Owens. Ac o safbwynt newidiadau ymosodol, mae opsiynau Cei Connah yn gyfyng heno. A fydd Bacare, fe rhaid o chwarae yn nes fel blaenwr. Ac os ar hyn o bryd, mae'r cewri yn amddiffyn Caernarfon yn gallu rheoli Andy Owens. Bras adl honna mae'r hwyr ag y gallef ond o. A mae wedi gwneud un arbediad da, a mae ganddo fo ffrind i'r ochr dde ohono fo, sef postyn.
Ferguson. Fyny at Owens, allo fwydo Bacare nall. Barton. A mae angen i hwn, os ti'n mynd i chwarae fel chwaraewr gan o Cai o flaen y 4 cefn, rhaid fe wneud mwy na mae o'n gwneud. Hwna'n bas sal, a mae Edwards, mae hynny'n bara menyn iddo fo. Ac o bosib bod y seibiant gafodd Caernarfon yr wythnos diwetha yn gymorth iddyn nhw, a Cei Connah wrth gwrs wedi chwarae, dyfarnwn nhw'n chwarae'r fantes. Bob Hughes. Rhedeg mewn i Nathan Craig, meddwl Nathan Craig. A mae'r dyfarnwr, mae'n cosbi popeth. A di Craig ddim yn hapus. Ac wrth gwrs y dyddi yma, pan mae'r dyfarnwr yn tynnu paent o'i boced, a chi'n meddwl weithiau bod o'n cymryd cerdyn. Unwaith eto, Nathan Craig yn rhyw deimlo, mae jyst rhedeg mewn i'r dyn nath o. Ac yna fo ddadl. Nawr te. A sef awr o fygythiad wedi bod o'r chwarae'r rhydd gan yr ymwelwyr. A mae Andy Owens a Bacare. Wel, da ni'n gwybod bod y ddau yn gallu sgorio o'r pellter yma. 9 o goliau gan Owens, 4 ar 10 gan Bacare. Pob un o chwaraewyr Caernarfon yn y cwrt cosbi. A chwaraewyr mewn coch, yn aros am y briwsion. Owens, a mae honno yn wastraff llwyr, ydy hynny ddim yn mynd i wella tymer y rheolwr Andy Morrison, mae hynny'n sicr. Gobeithio bod neb wedi parcio ei gar tu ôl y gol yna. Cofiwch, os nad ryw filltir i ffwrdd mae'n saff. Ac yn ôl da ni'n ddall, mae'r Pêl yna wedi taro car Sean Eardley. Yn debyg iawn i'n Harry, dweud y gwir. Os nwch chi faddau ryw 10 munud o dawelwch, a i'w gweld yn siŵr bod yng Harry'n iawn. Dyn ni'n agosau at y 10 munud ola. 1 gol, mae'r dyn camera newydd droi, mae bod fi'n deud y gwir. 1 gol gampus yn gwahanu'r ddau dîm. Ramsey, sylwch, yn dal i ddioddau o'r anaf na. Dio methu cymryd y ciciau. Craig yn ei cymryd nhw. Owens, ddim yn cam sefyll. Ac unwaith eto. Mae gwaith amddiffynol Gareth Edwards wedi bod yn gampus. Williams. Cofiwch, mi fydd yna gyfle i chi ddewis seren y gêm. Ac cyd-ddigwyddiad wedi bod i'n sôn am hynny pan da ni'n dangos Gareth Edwards, ond chi sydd ddewis ac ar ôl ryw 75 munud am ryw 10 munud fydd y ffenest bleidleisio'n agor. Ac da ni'n eisiau pleidlais gyfatal. Hughes. Bacare. Barton! Ddyle fod i gwneud yn well. Ond na'n argyhoeddiad yn yr ergyd. Oedd o bron iawn yn pwyso nôl fel dys efo'n swyl o'i chymryd i. Ac oedd hwnnw yn gyfle. Mae'n dod iddo fo mewn digon o le. A mae'n agig gornel. Ac mae Barton yn gallu sgorio o gicio cornel, ni'n gwybod hynny. Cyfle arall iddo fo falle. Bacare'n cynnig i hun i dynnu'r sylw. Ramsey llawer hi agos iddo fo. A mae'r ciciau gosod wedi bod yn wastfathus. Mae yna gol gyda llaw wedi bod yn hoedlan y parc. Ac mae newyddion drwg os nad annisgwyl i Lanelli. Aberystwyth ar y blaen. Nhw wedi Huddersfield uwch Gynghrair Cymru, mae gen i ofn. Nhw wedi Fulham uwch Gynghrair Cymru. Mae nhw'n mynd i golli lle. A Wes Baines sydd wedi sgorio'r gol i Aberystwyth. Hughes. William Poole. Bacare tu allan iddo fo. A Bacare mae'n mynd. Mae Owens yn galw amdani hi. Mae gan Bacare. Bacare mynd i hun. Fe wirodd honna amddiffynol. Mae'n disgyn i Poole. Mae'n siŵr be yn y byd oedd yn bwriadu gwneud fan. Ysbywch lle mae Ferguson wedi symud o'r chwith i'r dde.
Ac yn y diwedd, sgorio'r unig gôl y gêm, Gareth Evans yn ei chlirio hi. A ydych chi'n cael y teimlad pan mae Caernarfon yn eistedd nôl braidd, gadael i Cei Connah ddod atyn nhw. Maen nhw dan fygythiad. Mae Caernarfon wedi bod ar ei gorau pan maen nhw'n gyntau'r bêl. Edwards. Ac fo sy'n ennill y frwydr rhwng fo ag Andy Owens. Dim amheuaeth am hynny. Williams yn chwilio am Kai Jones. Disney i gymryd y tafliad. Y gŵr o Gerniw. A mae'n ei gadael i Holmes. A Holmes yn chwarae hyn yn y canol yn bartner i Horan. Holmes ni hyrfio hi. William Owens. Williams efo fo. Mae'r ddau golwr wedi gwneud un arbediad da yr un. Mae Caernarfon wedi taro'r postyn hefyd. A nhw sydd wedi sgorio unig gôl y gêm. Gêm fyw y penwythnos, gêm bwysig y penwythnos. Ac ar hyn o bryd, mae'r seintiau newydd yn gallu gwylio Facebook Live ag YouTube a bod yn hapus i byd. Nawr te, ydy Rob Hughes am newid hynny. Barton, William Owens, tyria bod hi glyfer, ac Barton unwaith eto. A fos ni'n dychmygu bod yna bregaeth go hegar yn dod i'w ran o gan i reolwr. Mae angen bod yn fwy pendant, yn fwy pwrpasol. Poole eto. At Holmes. Tu allan i Holmes mae Hughes. Mae o'n glynu at y basget. Declan Poole, cyfle iddo fo edrych, ergydio. Mae'n isel! Oedd hwn yn amdrech dda. Ac Declan Poole, sydd wedi sgorio deirgwaith y tymor yma. Ac yn fel le anelu yn doedd. Falle, dyle fod i taro'r targed. A dyma chi Barton yn trio bod yn glyfer yn bwydo Owens. Oedd hi mor annisgwyl oedd Owens ar ei sodle yn doedd. Oedd yn disgwyl i o gwbl, oedd yn disgwyl i Barton roi droi drwyddi. Ras i Brookwell. Bras yn chwarae'n saff. Dipyn o bolish ar y peniad yna gan Bras. 5 munud i fynd tan yr egwyl. Un gôl sy'n bwysicach na fydde un gôl fel arfer yn rheigl y tymor yma ni Uwch Gynghrair Cymru. Brookwell sy'n chwarae'n dda ar yr asgell chwith yma. Mae'n dod yn brwydr ddifyr yn dod o Farquharson. Ac Thomas sydd wedi bod yn dawel ac yn sydyn wedi mae'n creu efo rhywbeth arbennig. Dyna'r math o chwaraewr ydi o. A'r ferchog, a'r bêl ar Brookwell. A mae Brookwell rhwng dau amddiffynwr sy'n gwybod na ddylen nhw daclo. A mae'r dyfynwr penderfynu bod Horan wedi cael ei dynnu lawr. A mae hynny'n dipyn o dasg i'w gyflawni. A mae Brookwell i chwarae'n arferchog. Oedd nhw ofn i daclo fod oedd ar rhagofn fo ddisgyn. Oedd hwnna'n brosef. Holmes. Poole, nôl at Holmes. O'i blaen o mae Hughes. Andy Owens, di hwnna ddim yn ei gyrraedd o. Noah Edwards yn rhan gipio. Dyfarnwr yn mynd i roi cic, mae chwarae'r fantes, a mae'r bêl gan Barton. Barton allan o Farquharson. Mae angen gôl ar Cei Connah. Mae hwnna'n llac iawn gan Farquharson. Mae Bacare yn gweithio'n galed i'w hadferu. Andy Owens, dipyn o le ganddo fo. Derbyn gan Barton. Bacare! Oedd y golwr ar ei sodle. Mae yna brotestio tair bod yna gam sefyll. Ond oedd y golwr ar ei sodle. Fydde fo ddim wedi gallu ymestyn am honna.
Ond maen nhw'n mynnu a mynnu bod na gam sefyll. Ac oedd hynny'n amlwg cyn yr ergyd gan Bacare. Mewn i'r ddau funud a hanner. Fydd y dipyn amser ychwanegol oherwydd yr anaf na i golwr Caernarfon. Ond o edrych ar y gêm, byddech chi yn gallu dadlen go gri mae Caernarfon sy'n heiddi bod ar y blaen. A cysur i'r ymwelwyr, dyn nhw ddim wedi chwarae'n dda. Maen nhw'n gwybod y gallen nhw'n neud yn well. Mae Ferguson, wel, dwi wedi ganmol o a'i ganmol o, mae ddwy bas diwetha fo wedi bod braidd yn llac. Ond yna gewch chi efo bachgen ifanc wrth gwrs. Ac wedi bod yn fodlon symud fyny o glwb Hayes yn Ieding yn Llundain. I le, oedd o'n cydnabod, oedd yn golygu dim byd iddo fo, ond oedd wedi clywed am Andy Morrison. Ac yn teimlo y galle fe elwa. Mae Caernarfon yn ddigon hapus. Bydd o amser yn cael ei ganiatáu, gymryd y tafliadau, mae'r cloc yn tician. Andy Owens, Barton, Hughes, Poole tu allan iddo fo. Hughes meddwl mynd i hun falle. Trio creu lle, mae well gyda fo'i droed chwith. Allan at Declan Poole. Nôl eto at Hughes, dipyn o le gyda fo. Ar ei droed chwith. Mae Caernarfon yn gwbl hapus cyfyngu Cei Connah i ymdrechion o'r pellter yna. Ond ydych chi yn rhyw deimlo, dyn nhw ddim wedi creu y cyfleon o flaen y gôl. Ydych chi'n mynd yn bell yn ôl i gychwyn y gêm pan gafodd Andy Owens un cyfle yn y cwrt chwech a hynny yn unig oherwydd camgymeriad gan golwr. Ac y bachgen ifanc Ryan Williams yn derbyn y cyfrifoldeb oddi wrth Nathan Craig, pawb ond Ramsey. Yn cymryd y ciciau Horan at sgoriwr. Y gol sy'n gwahanu'r ddau dîm a Gareth Evans ni gadael i. A mae Horan yn un pen y cae ac Edwards yn y pen arall wedi bod Evans meddwl am Darren Thomas, 3 munud, ie. A hynny oherwydd yr anaf neu mewn gwirionedd i Ramsey. Bacare, dipyn o le, fawr o opsiynau o'i blaen o. Mae Ferguson yn brasgamu tu allan iddo fo. Falle Pêl iddo fo a chroesiad mewn at Andy Owens. Wel, dyna y syniad. Ac ers i fi ganmol y bachgen ifanc yma i'r cymylau, mae gêm wedi dirywio, mae wedi mynd o waith i waith. Ac oedd y syniad yn hollol amlwg fan'na, yn doedd. Bacare ag Owens yn rhuthro fyny'r cae, y bas gan Bacare ag oedd Owens yn disgwyl am y croesiad perffaith oedd o yna ar y postyn pella. Nôl â ni at Nathan Craig. Hughes, Barton. So ddim byd yn mynd yn iawn iddo fo. Syna ni ddim bod Barton yn mynd ymddangos ar ôl yr egwyl. Gawn ni weld hynny. Di hynny'n mynd arferiad gan Morrison i wneud newidiadau cynnar. Ond yng nghanol y cae, mae Caernarfon wedi cael y gorau ohoni, dim amheuaeth am hynny. Mae o'n edrych fel dyn sy'n chwarae allan o'i safle, dydy. Amddiffynwr wedi cael ei roi o flaen y pedwar cefn. Thomas. Ie. Nath Williams yn dda fan'na. Chwilio am Breeze, a mae Breeze yn dal i wybod i fod wedi colli un cyfle da. Bras. At Ferguson. Un cyfle arall falle. Dyn ni mewn o fewn eliadau i'r funud ola o'r 3 munud ychwanegol. O hwnna'n bas sal arall gan y bachgen ifanc. A mae o wedi colli ben chydig bach ar hyn o bryd. Ie. A'r pen hwnnw'n mynd i ddwylo fo am y rheswm hynny.
A dyma'r dyn. Ac eithrio drama aruthrol yn y 5 eiliad ar 20 ola sy'n gyfrifol am y gwahaniaeth rhwng y ddau dîm. Bacare, unwaith eto, mewn a Ryan Williams. Ac unwaith eto, wel, os angen deud, ac fe roddodd Ferguson i ben yn ei ddwylo eto'r creadur. Ond mae yna chwaraewyr profiadol o'i gwmpas o. A mae'n siŵr fydd yna air o gysur, ac os maen nhw angen fwy fod ar ei gêm, a Brookwell wedi bod yn berig lawr ochr chwith y cae. Dyfarnwr wedi edrych ar ei oriawr, dyma fydd digwyddiad ola'r hanner cyntaf DBI, maen nhw'n hoffi chwythu pan mae'r bêl yn yr awyr. Dyna'n union sy'n digwydd. Un gôl gampus, gôl gynta'r tymor gan Gareth Evans yn gwahanu'r ddau dîm. Mae'r ddau dîm wedi gallu diolch i'w golwyr, un arbediad ardderchog gan Lewis Brass i hefyd yn diolch i'w Boston ac am hen arall y cae. Mi oedd yna arbediad campus gan Alex Ramsey. Y sgôr ar yr egwyl felly Caernarfon 1, Cei Connah sy'n chwilio i fod yn bencampwyr dim. Dewch nôl ato ni ar gyfer yr ail hanner rhwng hynny a nawr. Mae ganddo ni gwbl o eitemau o mwy o sgorio, ond be am gychwyn efo uchafbwyntiau'r gêm ddramatig nos Fercher pan ddaeth y pencampwyr am dro i'r Bala. Redmond yn ôl at Marriott allai chyrraedd i gael ei groesiad i fewn, mae'n llwyddo i wneud hynny. Mae Mullen yna hefyd ar arbediad gan y golwr yr un rhagorol. A sut methodd Greg Draper o bawb y cyfle yna, prif sgoriwr y Seintia. Oedd hi'n haws sgorio DBI. Routledge yn symud o'r naill ochr i ganol y cae a'r llall. Draper dan bwysau gan Miley. Brobl yn ôl a Draper. Mullen yn disgyn i gefn y rwyd yr ergyd gan Ryan Brobl. Y Seintia newydd ar y blaen. 8 munud o'r gêm wedi chwarae. A mae'r chwarae i gyd wedi bod yn hanner y Bala yn yr 8 munud yna. Marriott. Routledge ddim yn cam sefyd. Daniel Redmond. Brobl unwaith eto. Mullen! Bron yn ail i Ryan Brobl o fewn 2 funud. Venables. Yr hen ben. Hudson yn gyrru mlaen. Dyma Brobl. Ceisio chwarae'r bêl ar ei droed dde ac yn ar ei droed chwith. Brobl ceisio chodi hi dros y golwr. Beiddgar gan Ryan Brobl. Holland yn fan ac yn fuan. Tom Holland o'r hediad da gan Holland! O'r arbediad yn un campus unwaith eto gan Ashley Morris i rwystro ail gôl i'r Seintia. Lewis yn ôl at Mullen. Draper ceisio amseru'r hediad. Y peniad gan Stewart Jones ac yna Miley dan bwysa. Draper yn benderfynol ei chyrraedd i at Redmond i gwneud hi'n nwy. Daniel Redmond. Llai na 5 munud o'r hanner cynta'n weddill. Dim mwy na mae'r Seintia yn ei heiddi. Sa'n gallu bod yn 4 neu 5 erbyn hyn. 2 ydy hi ar ail i Daniel Redmond. Brobl. Edrych am yr hediad gan Draper. Rwan ta Draper. Diolch mynd i fentro fan'na! Greg Draper, hyder. Y chwaraewr rhyngwladol o Sela newydd. Nhw wedi gweld bod yna gyfle. Bodenham. Mlaen gan Venables i gwired Mike Hayes. Hayes yn y gyfle fan hyn i'r Bala. Mike Hayes yn syth at Paul Harrison. Cyfle gora'r Bala. I fydda honna wedi bod yn ergyd heb os. A ni'na yn agosau at yr egwyl. Brobl. Mullen gostwng yr ysgwydd na'r bêl yn ôl gan Draper a Jamie Mullen. Draper! Y drydedd gôl, y triffwynt, heb unrhyw amheuaeth. Da ni mond wedi chwarae munud a hanner o'r ail hanner. A mae'r Seintia newydd yn mynd yn glir ar frig y tabl. Pullen. Routledge yn edrych am Draper i wneud hi'n bedair. Morris, y bêl oddi ar y llinell, mae dal yna. Ac awgrym bod na lawio
Greg Draper yn angrediniol sut na lwyddodd o'i sgorio yn y fan yna. Ond mi oedd na waith campus gan y golwr Ashley Morris. Jones ar gig gornel i'r bala. Stewart Jones ar peniad ac oddi ar y llinell. Y gig gornel gan Henry Jones. Stewart Jones. Dyna'r look mae Balan i gael heno yma. Bodenham. Redmond, chwarae gêm berig ar ymwneud gwrdd Cosby. Burns! Andrew Burns! Mor agos at gôl gysur i'r bala. Harrison. Nath Lewis na chi gyffyrddiad campus i lwybr Tom Holland. Brobl, edrych am Sislevich, mae gyffyrddiad cyntaf o Sislevich! Mullen. Mae Draper yna. Mullen. Y peniad gan Sislevich. Dim ond newid ddod ar y cae fel eilydd. Ys rhyw hanner munud. Yna ni chwarae 22 o funudau o'r ail hanner. Mae'n gweir go iawn bellach. Sislevich. Draper ar gael yna le ar yr ochr bellach. Yna erwa o le gan Cain Lewis. Rheolaeth hyfryd. Yr amser i gael ei greisio di o'n Ebi! Mae mor hawdd â hynna. Symudiad campus unwaith eto gan y darpar bencampwyr. O dwi'n meddwl bod hi'n ddigon hawdd i ni ddeud hynny bellach. Maen nhw 5-0 ar y blaen. Dyna le gan Marriott ar y chwith. Mae Draper ar ymyl y cwrt. Mae Ebi ar yr ochr bellach hefyd. Nôl y dawi a Draper. Draper creu lle am y chweched. Greg Draper. Mae'r symud a'r pasio gan y chwaraewyr mewn glas wedi bod yn gwbl ryfeddol. Gydol y gêm. Routledge. Ebi o'i flaen o'r wanta. Ebi. Mae Byrne ar ras. Mae Draper yna hefyd. Gyfle fan hyn i Holland. Holland wedi gadael i Sislevich. Honna di'r ora. Honna di'r ora o'r cyfan gwbl ohonyn nhw. Symudiad o'r naill ben o'r cae i'r llall. Bala dim y seintiau newydd 7. Scott, that was an absolute football masterclass. Yeah, we were pretty good. I enjoyed watching it. I didn't really have a lot to say at half time. Just said make sure that you don't allow them to get chances like that, because it could have put it as 2-1 and it could have been a totally different game. But overall, very enjoyable to watch, and we're playing some really good stuff now. Colin, how on earth do you react to that? I thought TNS were absolutely outstanding. Sometimes in football you've got to hold your hand up, and they were absolutely outstanding. It's a long time since I've seen TNS play as well as that. Bit of bad defending and really good play. As good a performance as I've seen in the Welsh Premier for a long time. And sometimes you've got to come away and say, they were outstanding and there's nothing you can do. 4 points clear. Dare I say it to the manager here? No, the championship is on the way. No, you've got to do your work. I mean, we haven't had a 4-point gap, and we haven't had much of a gap this season. So to get 4-point gap, knowing that even though Connah's keep playing Friday, that we're still going to be top of the league, whatever happens, is a nice feeling. Mae'n rili dda fi'n meddwl. Rhaid i fi prynu hyn. Sorry, fi wedi gweud i Sgorio i cael Tash TV, a maen nhw wedi gweud o'r diwedd. Fi wedi cael sgwrs gyda un o ffrindiau gorau fi, Lauren Dykes. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Well done, Tash. Good girl. Go on, you have. Hiya. Lauren here. So, Lauren, on this lovely day, we're all here for one reason. 100 cap. Yeah, one for reason, Wales. that's it. It's all about me. Take us back to 07, 08, first cap, Holland. I remember seeing my name on a board and thinking that must be a training Mistake, sheet. obviously, I thought yeah. that's a training sheet, that is. And the more I looked at it, I was like, that's not a training sheet. I just remember not being able to breathe for about 5 minutes. Yeah, I still remember it. Like, I can't remember games in between as well, but I can still remember my first debut. So, yeah. Did you ever think you'd make 100? I don't really think about it though, do you? Do you know what I mean? It just kind of rolls from one game to the next.
you only start really thinking about it when you get up to them sort of 95, 96 and you think, God, I'm close to getting there now, but I know it'll be a proud moment for my family. So you've obviously encountered quite a lot of us, so quite a lot of characters. Encountered. That's quite a good word, I think. Okay. Who would you say is your favourite? You're all my favourites. Oh, look at that. I couldn't choose. That would be horrible. Can you imagine? We've all grown up together, I think. There's a group of us, isn't there, that like, I think we are all keeping on going for each other, you know, like, if it wasn't for you lot, like I said, I don't think I'd still be playing now, generally, truth be told. Experiences are nothing without the people you're with, and I'm not trying to sound cheesy, but they're not, so... We should write it on a card, shouldn't we? Yeah, we're definitely doing it for each other and trying to finish on one big positive note with hopefully a qualification for Euros. Looking ahead to Thursday, I know we're all excited, so I don't know how you feel. Yeah, I've been told to try and embrace it and enjoy it as much as I can, and I will do my best. If anything, maybe after it's over, I'll be able to kind of look back and kind of pinch myself and say, yeah, that actually happened. But hopefully, if anything, my parents can enjoy it, my family and friends watching more than I will, because I'll be cringing, and I know you'll be laughing at me because you know I hate these moments. But I am really, really grateful just to be stood out there with you girls, so I'm looking forward to it. Okay, one last one. Any advice for someone very young that wants to aspire to be the next Lauren Don't aspire to be me. No, I think you'd probably agree with this as well. Like, you're born with a certain amount of ability, but it's what you do with it. Like, it's as much about passion and kind of having a reason for doing it than it is about ability. So for me, that's massive. So I would say to any kid, just if you're passionate about something and you want it enough and you enjoy it enough, just keep doing it and just try to be the best you can be. Thank you very much, Lauren Dykes. Thank you very much. History maker. A pleasure. You did well. Good. Wel, ni wedi gweld bod diddordeb yn cryfhau yn Cymru am gêm domestig yng Nghymru. Felly o'n i'n meddwl, ni wedi cael tymor bach o inspiration o Mundial, sydd cylchgrawn, y quarterly cylchgrawn am Pêl-droed yn y byd i gyd. Felly o'n i'n meddwl, gallwn ni wneud cylchgrawn am Cymru. Ni geisio creu mwy o diddordeb yn y gêm. Welsh Soccer Ice yw'r enw. Ar y blaen ti'n gallu gweld Lee Trundle, Welsh favourite. Mae stories am taclu'n Conwy Borough yn taclo homophobia. Mae stories am Spanish invasion o Llanelli. Mae cwbl o lluniau hyfryd o stadiums Cymru a popeth arall. Shwmae, croeso, os ydw, good evening. Great to see so many people here. We're all here because of this. It's nice to see somebody actually taking an interest in Welsh football. We see a lot of stuff online, but I haven't seen anything in print for a while now, so... It's great for the people that are involved in the leagues, you know, the people, the unsung heroes then, you see just having a flick through and you see talking about kitmen in the league, the Welsh League, and you know, people who've probably not been recognised for the hard work they put in. When I was playing in the Welsh Premier, I would love to have had the exposure that it's getting now. It's a shame really, but yeah, so it's building all the time and long may it continue. Mae'n tymor bach yn surreal i gweld y cylchgrawn yn fy nwylo. Mae lot o gwaith ti'n mynd mewn fe a dwi'n cyffroesi i alw nhw mas nawr i'r byd. Croeso nôl i chi. A mae yna newidiadau yn hym yr ymwelwyr a mae'r prif sgoriwr Callum Morris ymlaen a fo sy'n gapten, a mae hynny oherwydd bod George Horan wedi dynnu oddi ar y maes. A'r newid arall, Connor Howard, y blaenwr, yn dod ymlaen. Ac y chwaraewr ganol cae o ddim yn cael hwyl arni, Adam Barton, sydd wedi gadael. Fe ddoth Andy Morrison allan yn gynnar. Fe adawodd o i dîm yn ystafell newid. Oeddech chi'n teimlo bod y gwreichion yn dal i dasgu yno. Y llif oleadau yn llachar. A mae gan Cei Connah, fe allech chi ddeud, 3 chwarter awr i achub i gobeithion i fod yn bencampwyr uwch Gynghrair Cymru. Sgorio yn fyw
ar Facebook Live ac ar YouTube, a croeso i chi. Ac un gol yn gwahanu'r ddau dîm. Dwi'n yn siŵr be oedd honna gan gapten Caernarfon. Howard i gyffurfiad cyntaf. Ddim yn canfod y dyn, a mae Harwood yn gwybod braidd bod yn well na hynny a Hars yn erlyd y bêl nawr. Bacare i ganol y cae at Parker. Mae cawr amddiffynol Caernarfon yn lledu'r bêl ac mae'n dipyn o benderfyniad sy'n ni'n deud i gymryd horan oddi ar y maes. Mae'n golwg anaf arno fo. Mae'n dy gwir amdani. Mae'n edrych fel tasai Bacare wedi cael ei lusgo nôl i safle, wel, bron iawn yn gefnwr chwith. Mae'n dim os lle mae o, mae'n esgiliau ganddo fo. Crowther yn anelu'r bêl at Kai Jones. Bach iawn deud i gweld o Kai Jones a Jamie Breeze mewn gwirionedd. Ond Bacare, wel, da ni'n cael gweld gwedd newydd o'i chwarae fo. Sbiwch. Lle bynnag mae ar y cae, mae gen fo'r ddawn i wneud pethau fel yna. Felly Disney, Williams, Holmes a Bacare yn y cefn, a hynny yn absenoldeb Horan yn rhoi'r hyn. Oedd Andy Morris yn eisiau wrth gwrs gwedd mwy ymosodol. A Howard ydy'r prif reswm am hynny. Da gan Owens. Hughes, hyfryd, creu y lle, arbediad da iawn. A fe nath Hughes hynny gyd i hun, mae'n cael cyfle eto. Mae'n methu bwyd o Owens. Ond yn unigol, oedd y gwaith yna gan Hughes oedd yn heiddi, clap ar ei law, yn heiddi cymeradwyaeth. A fydd Gareth Edwards, gafodd ei gyrra llawer iawn rhy hawdd. Yn ddiolchgar iawn i'w golwr fanna, arbediad da gan Ramsey. Kai Jones. A mae rhyw ddigwyddiad bach felly wrth gwrs yn mynd i fod yn hwb i Cei Connah. A mae'r ddau golwr i fod yn deg wedi gyda arbediadau da. Howard. Mae yna 520 yn y dorf gyda llaw. Nid gyda'r gorau i Gaernarfon, ond mae'n dal. Mae rai deud yn dorf dda i Uwch Gynghrair Cymru. A mae'r clwb yn heiddi canmoliaeth. Mae'r clwb yn un sy'n denu sylw. A hynny ar noson wrth gwrs pan mae Lerpwl yn chwarae. Mae'n gyfartal gyda llawn y gêm allweddol bwysig rhwng Lerpwl a Southampton. Lerpwl fel Cei Connah yn gwybod os na'n nillan nhw heno. Fe allai gobeithio nhw am bencampwriaeth fod ar ben mewn gwirionedd. Parker. Poole. Parker. Ysgrech gan Morris yn cadwch yn fyr, cadwch y meddiant. Callum Morris. Hughes. Declan Poole. Yn hyddach Disney. Disney allan. Ag eto, Parker tu fewn iddo fo, hynny'n creu chydig bach o le. Howard, methu bwydo'r bêl nôl Andy Owens. Hughes! Ag Owens a Hughes bron iawn yn gwthio i gilydd ac yn deud fi oedd bia honna. Be ti eisiau fi wneud, meddwl fath i'r reolwr? Oedd hi'n cweit yn o'i neb nag oedd. Falle bod Hughes di disgwyl. Di disgwyl y bydd Owens yn mynd amdani hi. Ond mae Cei Connah di dechrau droed flaen, dim amheuaeth am hynny. Ac gemau byw nesa ar Sgorio. Nos Wener nesa, Facebook Live. Cei Connah eto yn erbyn y bala. Chwarter i 8. Fe alla honno fod yn hynod allweddol a wedyn y diwrnod wedyn y Seintiau Newydd. Dyna'r gêm lle gallen nhw gipio'r pencampwriaeth. Wedyn mae rownd derfynol Cwpa Merched Cymru.
Mae honna ar Facebook Live, ar ddi Sul. Met Caerdydd arfenni yn y gêm honna. Un gêm fyw ar ôl y llall ar wahanol lwyfannau, a felly bydd i'r rhwng nawr a diwedd y tymor. Ac i chi sy'n ddilynwyr selog o'r Cynghrair, mi fyddwch chi'n gwybod, gêm ola'r tymor ydy Cei Connah yn erbyn y Seintiau. A gobaith Cei Connah ydy a gall pethau aros yn fyw at hynny. Wel, fe gafodd Brookwell hanner cyntaf da. Ond Cei Connah sydd wedi cael y gorau o'r 5 munud cyntaf yma yn yr ail hanner, dim ymhell am hynny. Ac mae'n braidd yn gynnar i wastaffu amser. Ond pan maen nhw'n cael tafliad, maen nhw yn cymryd i amser. Thomas. Holmes efo fo. 1-2 Diomot. Mae Thomas yn gallu curo nhw. Ond unwaith eto, Breeze a Kai Jones. Dim cweit di gweithio yn y llinell flaen i Caernarfon. Yng nghanol y cae maen nhw wedi bod yn llwyddiannus. Mae Rob Hughes yn cael hanner da, mae'r bêl wedi cael ei cholli. Parkers yn ddoffiradwy i fanna, mae o wedi symud i ganol ar amddiffyn ar y Synewid. Nawr te, Kai Jones. O hwnna'n tasgu yma, Bras yn y diwedd yn disgyn arni hi. Ac mi oedd Parker yn ôl yn cynorthwy ar amddiffyn fanna, ie. Oedd Andy Morrison am weld Bras yn rhyddhau hwnna'n gynnar a mae wedi gwneud yn y diwedd. Mae'r bêl yng nghanol y cae, Parker yn cael ei annog i gynnig i hun. Mae hwnna'n bas dda. At Morris, yr eilydd, y prif sgoriwr at Hughes. Hughes, creu lle at Ari Droed fetlo yma. Dwyweth, mewn faint, 6 munud a hanner. Ac unwaith eto, un o'r chwaraewyr yma sydd yn gallu newid gêm ar ei ben ei hun. Mi sgoriodd y chwip o gol yma yng Nghwpan Cymru. Mae Jeff Kellaway wedi creu gol i Ashley Rwan yn y gêm yn erbyn Aberystwyth. Felly maen nhw ar y blaen o 2 gol i ddim yn erbyn Llanelli. Tranc anochel Llanelli wedi cael ei gadarnhau heno. A cadarnhad i chi, dyna'r diweddara. Ac y newyddion da wrth yma i Pêl-droed Cymru ydy bod na brwyddedau wedi cael ei rhoi i ben y bont, i e-bus. Mi fydd na 2 fyny, 2 lawr. Dyna da ni am i weld. Diolch yn dda i'r Cynghrair os nad i hynny'n digwydd. A mae Andy Owens, mae wedi gweithio mor galed, ond mae yna feistr ar Owens heno. A hwnnw ydy'r amddiffynwr mawr, Gareth Edwards, 35 mlwydd oed. Hwn o'r capten, derwyddon Cefn, pan gallon nhw ddyrchafiad i Uwch Gynghrair Cymru. Ac fel diolch, gath o fynd. Parker wedi cholli, na te, Breeze. Tu allan i Breeze. Thomas wedi llusgo honna, wedi ffynnu hi heibio'r postyn. A da chi'n disgwyl gwell gan Darren Thomas. Yn wir, sa'r dynion yma, a'r gwragedd yma, wedi dymuno i neb ond Thomas gael y cyfle yna. Colli meddiant rhad gan yr ymwelwyr. O gynno fo amser i wneud yn well na hynny. Ie, mae o'n gwybod. Os em angen 500 a mwy o dorf i ddeitha fo. Disney. Chwilio am Owens. Pool. Yn bach mwy o frys ar yr ymwelwyr i gymryd i tafliadau. Owens. Nôl at Pool. Pool yn cael ei wylio gan Edwards. Wedi gen ddau gael honna mewn. Nathan Craig yn ei ffenio'n glir. Bacare. O Morris. Holl ffordd nôl at Bras. Disney eto. Ag eto. Ac yn nghanol y cae mae Parker. Caernarfon yn gweithio'n galed. Mae Cei Connah mynd i orod gweithio'n galedach i gael unrhyw beth allan o'r gêm yma. Holmes a Parker. Morris ydy'r bas hawsa.
Dim yn bas arbennig o dda iddo fo. Pas bellach o fi. A mae wedi rhoi Morris dan bwysau diang Henraid. A mae'r meddiant wedi cael ei golli. A mae yna un tacl hwyr ar ôl y llall. A mae yna Garden Felen yn mynd i gael ei dangos fan hyn i Parker. Ac y brosedd ar Noah Edwards. A Carden Felen gynta'r gêm. Gan ddyfarnwr sydd wedi chwythu chwiban yn aml a mae wedi bod yn amyneddgar. A mi oedd na drosedd yn fanna. A mi gafodd y gêm i chwarae ymlaen. Ond fawr amheuaeth. Y Parker yn gwybod fod y dyn di mynd. Wel, mae rhy bell hyd yn oed i Nathan Craig i sgorio. A dyna chi sut ti'n neud i sylwebu'r lyncu eiriau i ddyfaru darogan. Pob gôl ond 1 o'i 2 ar 10 wedi dod o giciau gosod. 2 o gicrydd. Nathan Craig ar y Droed chwith na! Un o'r chwaraewyr gafodd i adael allan o garfan Cymru Ec. Darren Thomas yn un arall. A hynny yn ôl rhai yn adlewyrchiad o gyfoeth y dewis sydd yn uwch Gynghrair Cymru, o mae o'n un o'r chwaraewyr gorau'r Cynghrair. Morris. Andy Owens eto. Hwna'n drosedd ganddo fo. Mae Mark Williams wedi rhoi Aberystwyth ar y blaen. Mae'n 2-0. Ac os oedd yna unrhyw amheuaeth bod Llanelli yn disgyn, wel, dyna chi gadarnhad. Os ydy Canwn yn gollwng, mae'n suddo nawr Bacari. Mae rhywun yn holi pan bod Bacari wedi cael ei roi nôl. Mae rai bod Horan di anafu. Allwch chi ddeall cymryd amddiffynwr oddi ar y maes pan ydych chi angen gôl, ond i symud un o'ch arfe perygla a'i roi yn ôl yn gefnwr chwith. Mae hynny yn sbwylio'r syniad fydden ni'n awgrymu. Ac osau at yr awr. Mae'r gôl nesaf, dwi ddim yn mynd i ddeud, ydych chi'n gwybod, mae'n bwysig. Breeze. Gwaith da ganddo fo! Be daniodd o. Oedd yr anel yn rhy uchel, ond fflachiadau da ni wedi gweld. Drawodd ar postyn cyn yr egwyl. Un cyffyrddiad. A cymryd y bel oddi wrth Williams. A un peth yn sicr. Sychder, goliau neu be. Mae o'n dal yn mynd i drio. Dal i drio am y cyfle nesaf. Declan Poole yn ceisio bwydo Morris. Noah Edwards at Thomas. Digon amser gan Disney. Sbiwch ar Brwcwell yn ei gael awr. O, mae Brwcwell wedi gwneud yn arferchog. Ti'r bel ddim di gwiro'n garedig i Breeze mae gan Parkerson. Cyfle wrth y masodiad. Rob Hughes yn cynnig i hi'n tu ôl i Williams. Mae'n bas dda. Mae Hughes yn mynd i orfod aros am gefnogaeth. Nawr mae'r gefnogaeth yn cyrraedd. Nawr te, ar ymyl y cwrt. Declan Poole, cyfle ergydio. Holmes. Mynd i hun, falle, amddiffyn arferchog. Y bel at Bacari, sy'n gwasgu fyny nawr. Howard, ond mae gam sefyll fan'na bler gan yr ymwelwyr mewn gwirionedd. Ond dyna'i cyfnod bach byrc gorau nhw o'r ail hanner yma. A mi fydd Howard yn flin efo fo hun yn fan'na, fel blaenwr, fel efo bod yn well. Mae'n gallu gweld lawr y linell. Ac oedd hwnnw'n chwarae diog ganddo fo mewn gwirionedd. Ie. Mae'r oriawr yna'n mynd i fynd yn ara, Sean Eardley. Ond awr o'r gêm di chwarae. Yn erbyn yr ail dîm gorau yn uwch Gynghrair Cymru allai fod yn fodlon i fyd ar hyn o bryd. Darren Thomas, Parkerson. Fan gipio, Morris yr eilydd, y capten. Gwaith da ganddo fo, mae wedi curo i ddyn braidd yn hawdd fan'na. Thomas oedd hwnnw, y tu allan ma Rob Hughes.
A mae Rob Hughes yn cael ail hanner da at y postyn pella, dim cweit digon cywir nac di. Oedd Howard yn rhithro mewn. A mae Hughes wedi cael ail hanner da, cofiwch. Mi fydd nhw'n rhoi cynnig i chi bleidleisio amser yn y gêm ar ôl rhyw chwarter o bach arall. Mae Brookwell a Parkinson. A Parkinson yn chwarae'n saff. A mae ei weld wedi adfer i hi'n chydig bach. Mae o wedi cael ei symud wrth gwrs o fod yn gefnwr i fod yn amddiffynwr canol, falle bod hynny hefyd symud dros y newidiadau oedd yn cael diwedd anghyfforddus i'r hanner cyntaf. Ac unwaith eto, dim bris o gwbl ar y Canaries i gymryd y tafliad Ryan Williams i gymryd y tafliad. Bacare, Rob Hughes. Mae honna yn drosedd. Ac Jamie Breeze. I gyfle fo falle i gael gair bach yn ei glist. Wel, i fod yn deg efo Mr Petch, mae Jamie Owen. Mae hyd Andy Owens ym mhen arall y cae wedi cael sawl rhybydd. Ac mae blaenwr Caernarfon yn ei dro yn cael yr un chwarae teg. Breeze. Efo Parkinson. A mae ras i Gareth Evans sgorio'r unig gol y gêm Disney. Gwaith amddiffynol da. I gadarn ac yn pasio'n gywir sy'n fwy na mae'r golwr di wneud. Oedd hi'n basal, mae Park wedi adfer y sefyllfa. Parkinson yn taro'r bel yn erbyn Morris. A mae'n fler ar hyn o bryd. A does am awdurdod yn chwarae yr ymwelwyr. Bagliad bach fan'na gan Darren Thomas. Hynny rhoi stop ar Parkinson. Oedd yn gwybod, oedd angen i rwystro fo. Os wedi gallu cael cardyn felen am honna'n ar bel gan Declan Poole. Angen pêl dda mewn i'r cwrdd Cosby. Edwards eto, sodliad dyfeisgar yn ddigon. Dim yn disgyn yn garedig i Cei Connah, ond mae'n amddiffyn da'r hanol gyfrifol am hynny hefyd. Parkinson. Mi'n hoffi golwg hwn yn hanol o'r amddiffyn, ar ei steil iddo fo. Mae'n fodlon cam ymlaen efo'r bêl. Disney eto. Bacare fyny'r cae. Wrth gwrs, mae yna lether ar y cae yma. Mae'r bêl yn rhyw rowlio'n garedig tuag at yr ochr yma. Evan. Rob Hughes. Hughes nôl at Parkinson. Parkinson at Holmes. Hughes eto. Ai fod i'r allwedd. Poole. Declan Poole wedi cael yr un ymdrech, ond fel sawl un yn hym Cei Connah, maen nhw yn diflannu allan o'r gêm. Chydig bach yn rhy aml. A mae yna bregaeth i Parker a Gair. Gareth Evans yn hytrach a Nathan Craig hefyd yn cael bregaeth. Ac mae hwn yn bregethu ac yn bregethu'n ddi-baid. Ac un peth am hwn, allwch chi weld o'n hyfforddi. Diolch yn gweiddi'n unig, mae'n deud beth sy'n angen i wneud. A'r neges gyda llaw i Evans a Nathan Craig, wel yn berthnasol i beth ni wedi bod yn ei drafod ynde. Mae angen nhw gyflymu efo'r tafliadau, a mae hynny yn wir. Mae nhw'n arafu pob cyfle maen nhw'n gael. A dyna oedd y gair i glist. Parkinson. Bacare. A mae isio rhoi'r bel i Bacare mor aml a sy'n bosib, da chi'n teimlo. Gwaith da gan Morris fan'na dan bwysau gan Evans. Parkinson. Unwaith eto yn dangos y steil na yng nghanol yr amddiffyn. Bacare. A sal gan Bacare, oedd hi'n basal. A mae Howard ag Owens yn gobeithio ac angen gwell na hynny. A mae math o chwaraewr sy'n gyrru'r rheolwr yn benwan. Un o'r rhesymau falle pam i fod o yn ei unfed clwb ar hugen. Capten Morris. Hughes eto, nôl at Morris, prif sgoriwr Cei Connah. Owens, Hughes. Bacare, nôl at Hughes.
angen y bêl mewn i'r Cosby o bobl bach. Dath y golwr yn fewr a Howard efo'r llithro mewn. Fe ddoth o unman ar ras ac fe gadwodd Ramsey i lygad ar y bêl a dyna oedd y gyfrinach tasa fod i meddwl am y dyn yn dod fewn. Sam beth i ddyfarnu, wedi bod droi blai fy'n uchel fanna. Hwnna yn ddihangfan doedd i'r golwr. Dal i edmygu i arbediad i hun be'n union ddigwyddodd fan hyn. Y math o ddigwyddiad sy'n gallu bod yn hunlle llwyr. Hyd yn oed i'r golwr sy'n cynrychioli tîm Ec Cymru. Bacari. Y dwi'n sy'n hwyro bod Cei Connah yn dod mwy mewn i'r gêm yma yn yr ail hanner. Pŵl. Dwi'n ei enwi o'n amlach. Williams, Twt, Disney. O'i flaen yma Morris. Tu allan mae Holmes. Unwaith eto y bas ola ddim digon da ac yn rhoi cyfle i Caernarfon glirio. I'ch atgoffa chi, mae yna 4 pwynt rhwng Cei Connah a'r Seintiau Newydd a'r frig yr uwch Gynghrair, ond ar ôl heno bydd gan y Seintiau Newydd gêm wrth gefn. Dyna ydy'r gwahaniaeth mewn gwirionedd. Holmes, sa ddim cam sefyll ac oedd e beth yn mynd i gyrraedd hwnna, ond mae'r math o chwaraewr wneud hwn byth roi fyny. Cyn chwaraewr Bangor wrth gwrs, cyn chwaraewr y Seintiau Newydd. Ac yn i weld os di'r bregeth i gweithio. Bydd y gic ma'n cael ei chymryd chydig bach yn gynt. Mae yna sôn bod Jake Phillips yn cynnesu i Cei Connah. A da ni'n gwybod be mae hynny'n mynd i gynnig. Prysurdeb, ond hefyd tafliadau neilldiol o hir. Ac mae o'n un o sawl chwaraewr fydd yn teimlo chydig bach yn anlwcus i beidio gael ei ddewis i'r tîm cyntaf. Morris, un arall. Pŵl. Ond ddim digon cywir. A mae Craig yn cael ei daclo gan Pŵl. Ac yn sicr mae Declan Pŵl yn amlycach yn yr ail hanner nag oedd o cyn yr egwyl. Chwaraewr bach ysgafn. Ond mae o'n brysur iawn iawn. Ac osai at hanner ffordd drwy'r ail hanner chwarter y gêm yn weddill. A mae angen 2 gôl mewn gwirionedd ar Cei Connah. Gadwch chi fod yn realistig, mae angen 2 gôl arnyn nhw. Ac dyna fo'r bachgen, Jake Phillips. Mae'n sôn bod Rob Hughes fydd yn gadael y cae. Nweth eto, sa'n ni'n synnu'n arw o weld hynny. Mae o wedi bod yn brysur iawn, ond i'r un safle fydde Jake Phillips yn mynd. Mae Llanelli wedi cael gôl, yn mynd lawr gan ymladd. 3-1 ar goedlan y parc. Declan Pŵl, gwaith da ganddo fo. Nawr te, mae Howard yn galw amdani hi. Mae gam sefyll fan ar hynny mor fler, a Disney dwi'n meddwl wedi symud i fyny. Ac oedd y crysau coch di heidio fyny. Ac so ddim byd mwy rhwystredig. Nawr te, be fydd y newid? Ie. Wel, mae Rob Hughes di gweithio'n galed, dim amheuaeth o gwbl am hynny. Ac tebyg am ei debyg, dyna'r unig esboniad allwch chi roi. And Jake Phillips. John di cychwyn y tair gêm i Cei Connah. Wrth gwrs mae wedi bod ar fenthyg efo Bangor. A mae'r rhan fwyaf o'r tymor wedi bod yn chwaraewr da iddyn nhw gyn i pethau fynd fwy ar chwal nag arfer yno. A mae o'n i ôl. A beth sydd wedi digwydd, mae wedi rhoi Jake Phillips yn gefnwr chwith a wedi rhoi Bacaren ôl fyny'r cae. Felly dyna'r newid sydd wedi bod, a mae Parkes yn dod eto. Wel, dwi'n eisiau ganmol o'n ormodol, ac os nes ni fe hanner cyntaf gath i gêm ar chwal. Ond mae rhywbeth fel Hansen yn y ffordd mae o'n rhedeg y bêl. Allan o'r amddiffyn, edrych sylwebydd chi'n dangos i oed. Nawr te, Morris. Morris meddwl mynd i'r dde, meddwl mynd i'r chwith. Diolch yn siŵr o'r dewisiadau, mae'n dewis Disney yn y diwedd. Mae Parker yn y blwch cosi efo Howard, efo Owens. Nawr te, mae angen y bêl mewn. Gwaith da gan Brookwell. Mae Brookwell yn brysur. Mae'n ymosod bob cyfle gaeth o, ond mae o'n un o'r
chwaraewyr llydan yma sy'n fodlon rhedeg nôl i amddiffyn. Da ni mewn i'r 20 munud ola o fewn eiliadau. Ac unwaith eto, mae rhaid i ddeud o, mae angen 2 gôl ar yr ymwelwyr. Os e un am ddod nawr, Owens. Mae'n dda i gael ei beniad lawr. Mae'n dod i'n gyfforddus. I Ramsey. Oedd hi gyfoesiad i uchel mewn gwirionedd. Ddim digon o gyflymdra arni hi. Mae'r cyfan allaf yn neud oedd hi gwiro hi. Hefawr o'r rym. Ac Jake Phillips oedd yn ei chanol i fanna, syth ar ôl dod mlaen. Holmes. Howard. Nathan Craig yn dyn arno fo. Holmes eto. Chwaraewyr profiadol. Un o gymaint o chwaraewyr profiadol wrth gwrs yn llun yr ymwelwyr. Dyna pam maen nhw mor anodd i curo, dyna pam mae Caernarfon yn geid mor dda. Mewn rhyw 5 munud, byddwn ni'n agor y bleidlais ar gyfer ser yn y gêm. A mi fi ganddoch chi ryw 10 munud i roi'ch pleidlais. Gwch chi fod yn reithgor ac yn farnwr. Nawr te, ydy amynedd y dyfarnwr dod i ben? Dwi'n meddwl bod o. Ac mae'r gardian felen yn cael ei dangos i Andy Owens. A tasa na gystadleuaeth am y nifer mwyaf o giciau'r hydd a ildwyd mewn un gêm. Mae Andy Owens yn cael llwyfan yn sicr. Mae wedi cael pethau bler, dim byd mwy na hynny. Ond maen nhw yn fysedde. Nawr te, Jake Phillips. Yna ddim yn dda allan am ddiffyn. Darren Thomas. Farkas eto. Farkas yn ddigon cry. Phillips. O, mae Phillips di llithro. Chydig bach yn lwcus fanna dan bwysau. Breeze yn gwneud be mae Breeze yn geid mor dda bod y niwsans gweithio'n galed mae gan Holmes. Yn yr 20 munud ola, mae Morris yn chwarae'n ddwfn iawn. Safle Barton mewn gwirionedd yn y rhan y cyntaf o flaen y 4 cefna. Fydd Morris yn dwi'n credu'n hoffi weld o'n symud fwy. Mae Howard yn chwilio am Bacare. Mae o'n cam sefyll. Oedd wedi mynd rhy gynnar. Ond mae o'n edrych yn hapusach yn dydy yn chwarae ar ochr chwith y cae yn y safle ymosodol. Wel, diolch yn cytuno, mae'n anodd gweld o fanna, ond mi oedd, mae'n ymddangos yn doedd. Di mynd rhy gynnar. Mae'r cloc yn tician. A mae pawb sy'n ymwneud â chlwb y Seintiau Newydd yn dechrau croesi i bysedd. Angen gôl ar yr ymwelwyr, ac wrth gwrs Michael Wilde y math o ddyn sy'n angen pan mae'r angen felly, a mae o wedi wahardd. Mae'n gwybod sut mae chwarae dan bwysau, mae'n gwybod sut mae ennill pencampwriaeth. Mae'r bêl gan Disney, Disney at Owens, hwnna ddim digon cywir. Mae Edwards di chwarae yn feistrolgar yng nghanol amddiffyn Caernarfon. Yr holl flynydde o brofiad ganddo fo. Holmes, chwilio am Andy Owens. Howard, ardderchog. Di ddim yn cyrraedd at Bacare. Ac sa ddim byd i'r hedeg yn garedig i Cei Connah, mae rhaid chi ddeud hynny. Mae Howard i gei gwahaniaeth, ac wrth gwrs mae'n gymorth i Andy Owens bod na bartner ganddo fo. Ond ar ei sodle oedd Owens yn de. A mi ddyle, da chi'n disgwyl y bydde fo'n disgwyl y bas. Bras. Nid yma tro cyntaf lawr yn cord gwddw. Chwaraewr y gwrthwynebydd Evans, y sgoriwr, yn cynnig i hun yn galw y bas gan Brockwell. Holmes. Morris. Pŵl methu rheoli hi. Edwards eto. Bacare. Morris angen ni. Morris ni derbyn ni. O, mae gwiriad bach gan Pŵl i lwybr. Jake Phillips nawr te. Phillips. Y bêl, o, mae yna sawl dewis, mae Howard yn mynd lawr, dim prosem ar dyfarnwr yn cael golwg dda ar honna. Ac i fyny'r cae, gan Kai Jones, a mae Breeze yn mynd ar ei holi, ac nid yma tro cyntaf Bras yn dod allan i benio at Disney. Ac oedd naw amddiffyn campus gan gapten Caernarfon Nathan Craig fan doedd, gwaith da gan Williams. Williams yn at Howard, dim digon da.
gan Howard, a mae'n hawdd i'r capten profiadol am ddiffyn honna. Holmes yn geid i ore. Ddim gystal gan Craig, syth nôl at Disney. Ac mae o'n mynd i ddigwydd yn dydi. Mae Cei Connah yn mynd i orfod pwyso a pwyso. Howard yn gofyn amdani, Holmes ni anwybyddu o bêl gan Disney. Pŵl. Disney. Nawr angen y bêl mewn i'r cwrt yn isel. Unwaith eto mae'n cael ei chlirio. Holmes. Phillips. Mab cyn reolwr Caernarfon wrth gwrs yn trio sgorio ni herbyn nhw. Nawr Disney eto. Mae o'n gallu sgorio ar ei droed chwith. Amser gyda llaw i chi ystyried eich pleidles ar gyfer ser yn y gêm. Gadwch sylw, mae mor syml â hynny, y gêm yn fyw. Fel sawl gêm y tymor yma ar Facebook Live, da ni'n ymwybodol bod yna bobl yn gwylio ar YouTube hefyd, a da ni'n edrych ar Caernarfon. A mi fyddwn ni'n holi o bosib ar ddiwedd y tymor y dylanwad maen nhw wedi gael yn y ras yma pencampwriaeth. Maen nhw wedi curo'r bari. Nawr maen nhw ar y blaen erbyn Cei Connah. A mi gollon nhw'n do yn erbyn y seintiau newydd o 2 gôl i 0. Gemau felly sy'n geid gwahaniaeth. Ac o dan y system o ail hanner y tymor, dyna'r math o wahaniaeth sy'n gwneud gwahaniaeth. Yn y chwarter awr ola. Dyma o bosib y rhesymau pan bod Jake Phillips ar y cae. Mae'r tafliadau yn aruthrol. Oedd o'n harfan Cymru, gafodd am dod maen ar y maes. A mae'r golwr Ramsey yn ei dalu'n hawdd. Ac oedd hwnna'r hi agos ato fo. Oedd Mark Jones, rheolwr Cymru, yma pan welson ni Jake Phillips yn hyrddio Peli. Mewn mwy nag un o gemau, ac oedd ei lygyd o'n agor, oedd o'n gegrwth, oedd o'n di sylweddoli bod yr arf yna ganddo fo. Bos yn ennill peniad yna. A mae'n disgyn i Evans, i gôl o'n dal i wahanu'r ddau dîm yma o'i flaen yma Brockwell. Bacare. Cyffyrddiad o'r bas o'r ddim cweit digon da. Dim crosedd ar Declan Poole. Cyflem wrth ymosodiad, pêl hir o beithiol. Di bras ddim yn aros i Farkas yn gyrraedd. Mae wedi gyda'n dda i ganfod Jake Phillips. Phillips yn chwilio am Bacare. A mae Bacare yn edrych fel tasai fo'n sylweddoli. Yr cloc yn tician yn herbyn ni. Gwaith da, at Morris. Y jam fynd i hun, unwaith eto am ddiffyn arferchog. Maen nhw'n rhoi cyrff o blaen y bêl. Poole, tu fewn i Poole, mae Williams, tu allan mae Holmes. Digon o le gan Holmes. Nôl at Disney. Pawb yn gwasgu fyny, dim ond Farkas o chwaraewyr Cei Connah sy'n tu ôl y bêl. Poole eto. Disney. Holmes o'i flaen o. Phillips. A mae o'n gallu taro nhw. Ond mae'r tîm cartren cadw i siap. Mae'n anodd creu agored. Howard yn mynd amdani hi. Craig efo mae Howard yn llithro. Chydig bach yn anlwcus fanna. Ac mae yna ryw gyhuddiad falle bod Howard wedi chwilio am gic fanna, ond nath o lithro dwi'n meddwl i fod yn deg efo fo. A mae Nathan Craig yn god dair, mae o am warchod y fantes mae sgan Caernarfon. Lithro nath o. Dwi'n meddwl bod o'n ceisio hawlio unrhyw drosedd fanna. Craig yn mynd fewn yn galed arno fo. Oedd i farn o'n wahanol. A chyfle arall wrth ni agosau at y 10 munud ola. Yr esgyd a gollwyd. O'r esgyd Noah Edwards. Ac ar hyn o bryd mae Noah a'i dîm yn rhoi gobeithion Cei Connah i mewn i'r arch. Ond mae yna 10 munud ar ôl. A petai nhw'n cael un gol, da chi'n teimlo wedyn y gallai pethau newid.
Hyrfio'r Bêl i mewn, pwy sy'n os am angen deud, Edwards, Bacare, mae'n mor dyn, yna mae lle mor bryn, nôl at Morris. Holmes, Disney tu allan iddo fo. Disney. Andy Owens. O, mae'r amddiffyn yma wedi gwarchod popeth, dim amheuaeth o gwbl am hynny. Crowder yn clirio honna. Ac wrth gwrs, fel mae Cei Connah'n gwasgu, mae yna le mynd i fod am wrth ymosodiadau fe. Arhosodd Holmes yn gryf anna. Y Bêl allan at Pŵl. Tu ôl i Pŵl mae Holmes, cyfle i Holmes, rhoi hon i mewn. O, mae mor uchel y gallai fod Bacare mynd amdani hi. Nid y math o bas o'n wedi gobeithio i gael, ond mae'r bygythiad yn dal yno. Da iawn gan Thomas. Mae Bradley gyda llawn paratoedd ymlaen y lle'r gŵr yma, Breeze, a hwnna'n bas dda. Bron iawn ar rhyddhau Evans. A mae Holmes, mae o'n brofiadol. Mae o'n aros nôl pan mae pawb arall yn symud fyny. Eich atgoffa chi eto, mae ganddo chi 5 munud i ddewis seren y gêm. Gadwch neges efo'ch pleidles, a chi sy'n cael dewis. Ac dwi'n gwybod pwy sy'n ni'n newis, ond dwi'n mynd i ddeitha chi. Byddwch chi'n siŵr angytuno o Bacare, arferchog. Mynd i hun ar te, ond na gam sefyll fanna. Mae'r dyfarnwr cynorthwyol yma yn agos at fod yn seren y gêm, wedi codi liman mor aml, wedi gwneud hynny'n arbennig o stylish. Ond mae yna chwarae diog ar brydiau gan chwaraewyr Cei Connah. Dyn nhw wedi bod ar ei gêm, a hynny'n sicr heno. Rhan fwyaf o gemau da ni wedi gwylio nhw, maen nhw wedi bod yn gri, maen nhw wedi bod yn awdurdodol, maen nhw wedi bod yn fwlis, ond mae Caernarfon wedi dal i tir. Maen nhw wedi cadw'i siap yn y 10 munud ola. Breeze a Brockwell. Williams. A mae Williams rhwng y ddau yn cael ei gosbi. A falle mai dyma fydd yr amser i wneud y newid. Ac Jamie Breeze sy'n mynd i adael y maes. Ac wel, cyfraniad mwy a llachar Jamie Breeze wrth i Bradley baratoi ddod ymlaen. I gyfraniad mwy a llachar o taro'r postyn. Y gwir amdani fe ddyle fod i sgorio, ond mae'r sychder sgorio yn para. A mae rhaid chi fynd nôl i mis Rhagfyr i gan fod y gêm ola pan sgoriodd hwn yn uwch Gynghrair Cymru, ond mae wedi gweithio'n galed heno, a dyna gewch chi ganddo fo. Crowder ein derbyn gair o gyngor o ddiwrth i reolwr a'r bachgen o blaenau Ffestiniog, Sean Bradley, yn dod ymlaen yn lle Jamie Breeze. Bradley wedi bod yn chwaraewr cyson, mae wedi dechrau 17 o gemau dros Caernarfon. Y peniad lawr gan Edwards, dim byd i boeni Bras, mae Bras yn cael ei annog i ryddhau y Bêl yn gynnar. Mae o wedi cicio'n sal, mae gêm gicio fo wedi bod yn siomedig ar noson wrth gwrs pan wedi cael ei ddewis ar drail John Danby wedi chwarae pob eiliad o bob gêm o uwch Gynghrair Cymru tan heno. Edwards eto, Darren Thomas yn y lle, mae'n hoffi bod o, mae wedi mynd yn glyfer yn 2-0. Dyma'r gol allai selio, a mae'n cicio'r ddeiar yn i'r wystredigaeth. Mae o wedi cael 2 gyfle heno, un cyn yr egwyl a honna, y math o gyfleon byddech chi'n disgwyl, a fydde fo'n disgwyl i sgorio, ond fe greodd o honno i hun yn do. Y symudiad, y cyflymdra, y weledigaeth, mae mor anodd i ddal. Ond un gol sy'n ni o hyd, a mae hynny'n obaith o hyd i Cei Connah sy'n angen 2. Ond cyn chi gael 2, mae rhaid chi gael 1. Y Bêl wedi cael ei anelu tuag at Kai Jones. Mae Bradley yn brasgamu fyny'r cae fod efo fo. Kai Jones yn ei dalu, chwilio am sgorio'r unig gol y gêm Evans. Evans mewn lle. Y Bêl at Bradley. Allai thynnu nôl, mae o'n gwneud hynny. Ac yn y diwedd Williams wedi cael gêm dda yn yr amddiffyn, yn hapus i'w chlirio hi. A da chi'n synhwyro bod torf Caernarfon yn synhwyro. Fe allan o roi hoelen ola yn arch Cei Connah.
Byddwn ni'n agosau at y 5 munud ola. Unwaith eto, dim bris o gwbl i gymryd y gic. Y capten Nathan Craig sy'n mynd i'w chymryd i. Bydde un gol fan hyn, wel, yn ysgytwol mewn cyd-destun llawer ehangach na'r gêm yma. Mae raid i Cei Connah warchod hon yna gicio a brathu ar y llinell gol. Mae'r dyfarnwr wedi gweld hynny. Ac dewis y gwylwyr fel ser yn y gêm ydy capten Caernarfon, Nathan Craig. Mae un peth yn sicr, mae wedi bod yn gapten ar amddiffyn hynod o effeithiol. Ac mae bartner o Gareth Edwards wedi bod yn gyfraniad pwysig i hynny, ond Nathan Craig ydy'r dewis. Phillips. Unwaith eto Holmes yn bodlon i herlyd i, a mae'n gwybod mae'n gallu deud, a mae yn deud wrth Jake Phillips, rhaid ti daro pas well na honna. Ac fydd gan Andy Morrison ddim llais bore eich sicrhau chi. Mae o yn sgrechian yn groch o dan yn pwynt sylwebu ni. Mae o'n gwybod nid dyma'r math o berfformiad oedd ei angen. A pan da chi'n dod yma i'r ofal, mae rhaid chi fod yn barod i frwydro. Dydy bod yn gry ac yn ymladdgar yn ei hun ddim yn ddigon ac os tîm felly di Caernarfon hefyd. A dyn nhw ddim wedi gallu creu'r hyd a'r lledrith na i greu y cyfle clir. Howard mynd i hun. Evans, no, sbiwch ar y chwaraewyr ganol cae fel gwenyn o'i gwmpas o 3 yn erbyn 1. Bacare, o mae wedi curo i fi na, di ddim. Williams arferchog yna fo. Nawr te, a Bradley di mynd rhy gynnar. Ac dyna y math o ofod sy'n mynd i agor wrth gwrs, ac mae rhaid i Cei Connah daflu popeth ymlaen nawr. Ar hyn o bryd, mae canlyniad fel hyn yn golygu gallai'r seintiau newydd gael ei coroni'n bencampwyr y pen wythnos nesaf. Hynny pe bai Cei Connah yn colli nos Wener. Y bêl gan Morris at Phillips. Digon o le o'i flaen o, ond y mir amddiffynol yn dal yn gadarn. Andy Owens, allan at Bacare. Sa gol nawr yn creu 5 munud ola, hynod ddifyr. Bacare llawer gormod o bwysau. A'r math o groesiad sy'n croniclo chwarae Cei Connah. Gormod o gamgymeriadau. A mae rhaid i chwaraewr fel hwn wneud yn well. Dyna sy'n rhoi tîm fel Cei Connah yn yr ail safle. Dyna pam i bod nhw wedi bod yn ymladd am y pencampwriaeth. Nid i noson ore. Mae Llanelli i sgorio gol arall. Tair i ddwy dwi'n credu ar good yn y parc. Disney. Oddi ar y blaenwr Kai Jones. Mae rhaid nhw frysio. 2 funud o'r 90 yn weddill. Morris. Disney. Nôl at Morris. A mae Caernarfon, mae rhaid chi edmygu nhw, mae wedi cadw'i siap. Mae wedi bod mor anodd torri drwyddyn nhw. Morris. Declan Poole. Bacare o'i flaen o. Howard o'i flaen o. Andy Owens o'i flaen o. Diolch yn gwybod pa ffordd i fynd. Sbiwch ar y ddau fur melyn. Mae Poole wedi derbyn i nôl gan Bacare. A mae wedi gorredeg i. A cic o rwystredigaeth unwaith eto. Pan mae pethau mynd o'ch plaid chi, mae pas felly'n cyrraedd. A Poole fel i dîm yn disgu mewn i bwll o anobaith. Maen nhw'n gwybod nawr, fydd na'm 2 gol. Fysa 1 yn help. Ond os di pethau'n aros fel hyn, mae yna 1 enillydd mwy na Caernarfon a'r seintiau newydd di'r heini. Y bêl at Bacare. Mae yna 3 i fyny. Mae Bacare ar gallu fynd i hun. Di hwnna ddim yn gosod y dimau ar ymyl y cwr Cosby. Ac i fod yn deg allai ddall pan bod Crowder yn protestio. Gawn ni weld nawr. Ac os mewn gwirionedd, allai'n gweld dim byd mawr yn honna.
A mewn gwirionedd, os di hwnna'n cael ei ystyried yn drosedd, y dyle fod yn garden felen yn fanna o leia yn dyle. Ond nawr te, allwch chi weld mae yna frys. Mae Phillips eisiau chymryd i. Mae yna Eilyddio yn mynd i fod. Ie, mae Darren Thomas yn cael ei alw oddi ar y maes. Ac mae'r cyfle yno i'r dorf i longyfarchod. Diolch wedi cael ei gêm fwy a llachar, ond mae wedi dangos digon i'n hatgoffa ni pam bod ni'n caru'r bachgen yma. Y math o chwaraewr sy'n gallu creu fflach. Rhys Roberts sy'n mynd i ddod ymlaen i Leo. Y bachgen o Sir Fôn am ddiffynwr. Ac cawr arall nawr te. Pwy sy'n mynd i gymryd y gic? Jake Phillips neu Bacare? Mae yna 3 munud o amser ychwanegol. Phillips! Syth i'r mur. Farquharson. Disney. Tu allan mae Farquharson yn dal i fynd. Mae hynny'n twyllo. Mae'r bêl gan Phillips eto. Tu ôl i Phillips. Mae Holmes yn wedi cholli na yn y 3 erbyn 2. A mae'r bêl i Lwybr Brockwell a mae Holmes. Mae wedi chwarae'n arferchog Holmes. Bob tro mae pawb yn symud fyny. Fo sy'n ôl ac allwch chi ddibynnu arno fo ac o ganol y cawdel mae'r bêl yn dianc a mae rhaid i bras frysio i tharau fyny'r cae. Da ni mewn i'r ail funud o'r 3 ychwanegol. Howard. Os yna un gol yn mynd yn gysur Andy Owens. Andy Owens yn disgyn. Oedd yna droed uchel gan Williams a fo sy'n cael ei gosbi. A mae'r gic yn mynd i fod fi bynllath ar 20 a mwy. Ac unwaith eto, Jake Phillips, dyma'r gic gafodd o. A mae o'n derbyn cyfarwyddyd bron iawn. Ydy o'n mynd i gael gymryd y nesaf? Mae'n edrych fel mae Jake Phillips o leia sy'n ystyried. Chydig bach mwy o amser ychwanegol o heb y fannab yma. Dwi'n meddwl o bosib mae Parker sy'n ar ei gefn. Brwydyr. Oedd y ddau'n uchel yn dyfan. Oedd y ddau'n uchel, ond Williams sy'n cael ei gosbi. Wel, sa'n ni'n dweud bod Parker yn mynd fewn o'r droed flaen na. Ond mae yna frwydred i bod rhwng chwaraewyr Caernarfon. 1 gol yn gwahanu'r 2 dîm ar y noson pam allan Nelly yn mynd i golli lle yn uwch Gynghrair Cymru. Dwi'n wedi clywed y diweddara o'r Southampton. Mi oedd hi'n 1-1 rhwng Southampton a Lerpwl. Ond mae yna 1 uchafbwynt di bod heno. Honna ydy hi. Ac yng nghystadleuaeth gol y mis, dwi'n edrych ymlaen i weld y gol sy'n well na honna. Dal yn 1-1 rhwng Southampton a Lerpwl. 1-1 ar yr egwyl. Keita yn dod â Lerpwl yn gyfartal ar ôl i Shane Long sy'n byth yn sgorio. Roi Southampton ar y blaen. Mae Long di aros yn hir am y gol honna. No. Mae Parker yn amlwg yn awyddus i ddod i'r maes. Mae Bacare yno a falle mae fo sydd wedi cael cymryd hon. Y gol o bosib fydd yn cadw llygedyn o obaith Cei Connah am y pencampwriaeth yn fyw. Da ni dros y 3 munud amser ychwanegol. Da ni mewn i'r amser ychwanegol ar ddiwedd yr amser. Owens yn ei tharau syth i'r mur. Disney! Ac unwaith eto amddiffyn gwych y clona gan Jamie Crowther. Maen nhw'n llythrenol i'r rhoi cyrff dros yr achos. Mae'n mynd i fod yn fuddugoliaeth nodedig arall i Gaernarfon. Maen nhw, da ni'n tueddu anghofio pwysigrwydd y gêm iddyn nhw. Maen nhw'n chwilio orffen y 4ydd safle. Bydd hynny'n golygu gêm adre iddyn nhw yn y gemau i chwilio am le yn Ewrop. A maen nhw wedi curo cewri yma a mae'n ymddangos bod nhw'n mynd i roi pin mewn swigen arall. Mae Cei Connah wedi dod yma heno a mae tîm y gŵr yma, Sean Eardley, yn mynd i curo nhw. Mae'r dyfarnwr wedi edrych fwy nag unwaith ar ei oriawr. 1 ymdrech ola falle, os na amser. Phillips y chwilio am Bacare. Owens. Disney. Brockwell ar ei waro fel mae wedi bod drwy'r nos.
Ac Nathan Craig yn apelio, yn protestio am bopeth, ond dim os. Mae Caernarfon wedi curo Cei Connah. Un gol gofiadwy gan Gareth Evans wedi creu canlyniad sy'n o bosib yn hynod arwyddocaol. Fo sy'n heiddi'r ganmoliaeth, mae'r ddau dîm wedi cael eu cyfleon, mae'r ddau golwr wedi gwneud arbediadau, ond mae yna un tîm wedi dod yma, isio ennill, maen nhw wedi colli. Diolch i chi am wylio. Mae'n siom i Andy Morrison, mae'n siom i Cei Connah, o'r ofal, o Caernarfon, efo buddigoliaeth i dîm Sean Eardley. I wylwyr Sgorio ar Facebook Live ac ar YouTube, diolch am eich cwmni chi. Nos da i chi.